Takornarialerisunut tapersiinniarluni Naalakkersuisuniit ikiorsiissutit pioreersut nutarterneqarlutillu sivitsorneqarput. Akunnittarfinni unnuinernut takornariartitsillunilu angallassinnernut Namminersorlutik Oqartussaniit immikkut tapiissuteqarfigineqartarnissaat periarfissaalerpoq. Ikiorsiissutinnut taanna ilaartuineq tunngaveqarpoq, namminersorneq inuussutissarsiornerup iluani pingaartumik takornarialerisut ikiorserniarlugit. Kangerlussuarmi kaavittuliortoq aamma nutaarsassiissutigissavarput. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Takornarialerisunut tapersiinniarluni Naalakkersuisuniit ikiorsiissutit pioreersut nutarterneqarlutillu sivitsorneqarput. Nunaqavissullu nunaminni sulinngiffeqarlutik angalanissaannut periarfissikkumallugit aaqqiissutissat marluk nutaat inuussutissarsiornermut Naalakkersuisumiit saqqummiunneqarput. Coronavirusip nunatta aasaanerani takornariaqarfiulluartarnera ajalusoortippaa. Ikiorsiissutillu pioreersut maanna nutarterneqarput. Ikiorsiissutinnut taanna ilaartuineq tunngaveqarpoq, namminersorneq inuussutissarsiornerup iluani pingaartumik takornarialerisut ikiorserniarlugit. Soorlu uani assersuusiami takuneqarsinnaavoq, ulluni sisamani unnuinissamut inniminniisimagaanni unnummi ataatsimi 995 koruuninik akeqartumi akunnittarfik 2000 koruunimik taperneqarnissamut periarfissaqartoq. Akunnittarfiup Namminersorlutik Oqartussanut aningaasat utertinniarlugit taava qinnutigisinnaavaat. Imatorpiaq inissisimavoq unnuiffissamut, unnuiffissani tapiissutinik tunissuuqapatseq taama taallugu. Unnuup ataatsimut annerpaamik 500 kroner. Akunnittarfiutillillu akikillisaat sanerlutik namminneq aalajangertassavaat. Ikiorsiissutillu nutaat takornarialerisunut akunnittarfinnut kisimi iluaqutaassanngilaq. Kisianni aamma atuisussanut, pisisussanut akikillinerani iluaqutigisussaapput. Taamaammat nunap iluani angalanissamut taakku orniginarnerulernissaannut tassami. Taanna pilersaarutaavoq imaluunniit siunniupparput. Ikiorsiissutinit takornariartitsilluni angallassisunut ullormut angalaneq ataaseq 300 koruuninik utertitsiffigisinnaasassavaat. Tamannalu takornariaqarnermik suliaqartunut suliassaqartitsinerussasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taamaalilluni suliffeqarfiit aasaanerani pissutsit immikkut unammillernarnerini ikiorneqarsinnaassallutik. Tassa anguniarparput pilerinarsornissaa nunap iluani angalanissaq, takornarialerisunut ingerlatsitsisunut atuinissaq, akikinnerulertinnissaa, orniginarnerulertinnissaa tassami. Inuussutissarsiornermut ikiorsiissutit sulisut peqatigiiffiisa matumani GESIK, Nusuka, KNAPK-lu oqaloqatigereerlugit pilersinneqarput. Inuussutissarsiutilinnullu ikiorsiissutit coronavirusip ajornartoortitsinerani pilersinneqarmata 257 million koruuninik aningaasaliiffigineqarnikuupput. Kisitsisillu takutippaat taakku ikiorsiissutit qinnuteqarnerit tunngavigalugu 36 millioniinnaat tunniunneqarnikuupput. Taamaammat aningaasarparpassuit tassani sinnerupput. Ukua ingerlatassat imaluunniit ikiorsiissut nutaat una arbejdsmarkedspakkenimi tigusaapput, akissarsianik taarsiiviit. Tassani 5-6 millioninik qinnutigineqarnikuuvoq. Taamaammat 107 millionit iluanni. Taava aningaasanik tassani sinneqartooruteqarujussuarput. Tassanngaanniillu nuuppagut aappaa. Naalakkersuisut tamatuma saniatigut inuussutissarsiornermut ikiorsiissutit pioreersut atuunerat sivitsorpaat. Taakkulu aasaaneranit 2020-mi septembarip 30-ata tungaanut atuutissallutik. Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortanngortussaq akerliuffigalugu Qaqortumi qatserisartut arfineq-marluk qatserisartutut suliunnaarlutik nalunaaruteqarput. Annertuumilli pisoqassagaluarpat innuttaasut ernumassutissaqanngitsut Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortaagallartoq oqarpoq. Upalungaarsimanermut pisortanngorallartumik suliunnaartitseriarluni allamik atorfinitsisoqalernera Qaqortumi qatserisartut akornanni aalassassutigineqaqaaq. Holdlederitut inissisimasut arfineq-marluk qatserisartutut suliunnaarlutik nalunaaruteqarput. Qatserisartut sinneruttut 18-iupput. Annerusumik pisoqassagaluarpat soorlu nuna ikuallalissagaluarpat Narsami Nanortalimmilu piginnaanillit pigineqarmata innuttaasut ernumassutissaqanngitsut Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortaagallartoq oqarpoq. Ikuallattoqalissappat qatserisartut naamattut upalungaarsimatinneqartut pisortaagallartup aamma oqaatigaa. Qaqortumi aamma ernumassutissaqassannillu tassami ernumananngilaq, arlaannik susoqassagaluarpat. Qatserisartut suli 18-it suli pigivarput. Taakkulu iluani arfineq-marluk oqareernittut pujorsiortuupput. Arlaatigut ikuallattumik annaassiniarnermut pisoqassagaluarpat taakkua aamma piareersimapput. Disko Linep Qeqertarsuup Tunuani ilaasunut angallassissutaani Taaka 37-mi marlunngormat ilaasut ilaata angallanneqarnertik toqqissisimanerinngilaa. Taaka 37-mi inuttat marluk tammartajaarsimasut Kitsissuarsunnillu ikkarlingajassimallutik ilaasut ilaasa oqaluttuaraat. Marlunngormat Qeqertarsuarmiit Kitsissuarsuit aqqusaqarlutik Aasiannukartut aqqaniliusut ilaata angalanertik toqqissisimanerinngilaa. Toqqissisimananngilaq ilaasuulluni. Qeqertarsuarmiit Kitsissuarsummukarnerminni Taaka 37-mi inuttat marluk tammartajaarsimasut Rosa Maria Brandt oqaluttuarpoq. Taava ilaaqatitta ataatsip aperamiuk sumukaappitsigut taava akipput Kitsissuarsuinukkut tammarigut. Taava oqarfigivaa Imerissuniippusi anillaateriarlusi aaqakkua aasakkut Kitsissuarsuit tassa taqqavunga aallarpugut. Kitsissuarsunnullu apuukkamik angallatit anginerit talittarfianukarnatik umiatsiat talittarfianukarnertik ilaasup aamma tupigusuutigaa. Uanga ammut isigalunga soorlu ikkarlissasugut oqarama naa ikkarlissuugut taamaalillutalu ikkarlikkatta. Pilluta tassa kaanngarpugut nammineq imannak ikkarlivinngilagut kisianni ikkarlilluta. Ilaaqataasut arlallit uppernarsarpaat Taaka 37-p inuttaasa marluk Qeqertarsuarmiit Aasiannukarnerminni tammartajaarsimanerat. Ilaasut toqqissisimannginnerat Disko Linep pisortaata ajuusaarutigaa. Soorunalimi ajuusaarnarpoq toqqissisimasimanngimmat. Kisianni oqarsinnaavunga tassa angallamut aquttugut sungiussisimarluartuusut ukiorpassuarni angalanikkut. Qeqertarsuup Aasiaallu akornanni marlunngormat putsersimanera Disko Linemeersut taamak pisoqarsimanerani pissutaatippaat. Tusakkagut malillugit putsingaatsiarsimagami, tassani killiffimminnut killillutik arriiligamik, tassani putsingaatsiarluni. Taaka 37-p Kitsissuarsunni nalinginnaasumik talittarfianut aamma tulakkiartorsimaneqarneqarput. Nalinginnarmik tassunga tulattarsimagamik, niujuminarnerullunilu ikiuminarnerummat. Tomgangersorlutik ingerlanatik nuna attutallassimavaat ikkarluunngitsoq. Pisimasoq pillugu ilaasut arlaqartut Disko Linemut apuussisimanerat pisortap aamma uppernarsarpaa. Sulisut oqaloqatiginikuuagut tassa aaqqiisoqareernikuuvoq. Qimmeq qimuttoq ilimagisamit suli pisoqaanerusoq Københavnip Universitetiani misissuinerit takutippaat. Qimmit qimuttut ullumikkornitsat Shukhove Sibiriamiit ukiut 9500-meersumik ataatsimoorussaminnik aallaaveqarput. Manna tikillugu isumaqarsimagaluarpugut qimmit qimuttut aallaavii ukiunik 2000-3000-iinnarnik pisoqaasusseqartut misissuinermi pingaarnertut inissisimalluni allaaserisaqartup Michael Sindingip tusagassiuutinut nalunaarummi oqaatigaa. Sibiriamiut qimmiannit 33.000-inik pisoqaasusilimmit qimuttuniillu ullumikkornissanit qulinit sananeqaataasa tunngaviinik ilisimatuut aamma nassaarput. Sananeqaatit taakku qimminut amaqqunullu nunarsuarmi tamarmeersunut sanilliunneqarput. Kaavittuliortoq. Kangerlussuarmi innuttaasut ippassaq sisamanngornermi alutorsarput, unami kaavittuliortoq ualikkut alaatinnaappaat. Kaavittuliortorli Kangerlussuup kiatseruttornerani pilersinneqartoq Kangerlussuarmi silasiortup Ernestine Devasakayamip oqaatigaa. Sila anoreqarani kiatsinnerani silaannaq nunamiit qummut ajanneqartarpoq. Taamaasilluni silaannaq qummukaartoq kaavittuliortutut isikkoqarluni ingerlaartarluni. Kaavittuliortut taamaattut qaqutikkut sakkortusillutik. Kaavittuliortoq. Imatut pujoralaat sioqqallu silaannarmut kivissinnaasaraat silasiortup nassuiaatigaa. Kaavittuliortulli taamaattut navianaateqarneq ajortut DMI-miit silasiortut oqaatigaat. Qanorooq naanialissavarput siullermilli DMI-p aqagumut silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit putsersinnaasallunili. Ataatsimik issingikkuni pingasut tungaanut kiassinnaalluni. Kitaata sineriaani Upernavimmiit Kujataata tungaanut sumiiffiit arlalinni putsissaaq aammali allaaqqissilaarsinnaasalluni seqinnilerlunilu. Sumiiffiit ilaanni seqinnarissalluni. Ataatsip arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuiassaaq siallilertarlunili pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini qulisimalluni kangisimmik siallissaaq avannaq kangisimmillu suffarinngikkuni natsimaasassaaq ataatsip tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavatit. Aamma pisarneq malillugu Radioavisikkut nutaarsiassat kingulliit tusarnaarneqarsinnaassapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.